Mér langar að spyrja nokkra spurninga og það snýst. Nei, hann er búin að tala. Já, það snýr ekki bara að þér, sko. Það snýr að okkur öllum. Ég mjög ánægð að sjá það að við skulum öll vera sammála það að það sé nauðsynlegt að fara í þessar aðgerðir núna strax. Og ég spyr mig að því, ég fegin að sjá það, að þið skulum vera sammála það líka. Ég spyr mig að því, hvers vegna þarf að semja? Hvers vegna þarf að semja við svo vóunusjóði? Akkur ekki hægt að taka þetta yfir á því verði sem þeir keyptu þá, ef þeir keyptu þá 2 cent per dollara eða 10 cent per dollara eða hvað það var. Getum við ekki keypta bara tilbaka á því verði? Hvað segir þið? Og býðið aðeins, það önnur spurning, vegna þess að við höfum talað líka að skattleggja þennan hagna bankan og hann núna 216 miljardar, það fullt af peningumanna sem búið að leika sér með í bókhaldsleikfimi inn í bankunum. Af hverju skattleggjum við ekki þetta? Ég veit að þið stoppuðu á þingi að þeir greiddu sér út arð, að þessi peningur færi út úr bankunum. Hversu skattleggjum við ekki þennan gróða?